Biyag. Tita. Customer dito'y parlor. Ay, kaya naman Angam, agdadaras ka di nga agawin. Saan? Apay ka di? Inangod agdin na. Mang restaurant na, tasak titaya. Ah? Ay saan Agudwata, Meli. Agpadatamat amang manggad. Kanayon nak lang ay libre. Ay, basta. Siyak titaya, Belen. Naragsakak nga no si katikad-kadwap. Belen, thank you, Ala, sika tinangilibre kanya. Sika pa'y thank you. Siyak kumaati rumbang agyaman kan ka. Ay na, thank you kunak na pinatgaman ti awis ko, Kanayon nak lang ay libre, Meli. Adda ngamin na nag-arason. Ha? Anyat kayat mo asawan? Sapay la ko tadi kagungot iti da ito nga ipodnok, nabayagan nga agayatakkan ka, Belen. Ha? Anya ka din dito ang ibagbagang? Di na ka man rabakan iti kasta, Meli. Pudnot ibagbagak. I love you talaga. Di mat bading ka? Rumbang ko maalalaki ti pakarik na iti kasta. Wan, aklunak. Makariknak iti ayat iti padak alalaki. Ngem mas rumingbaw ti panagayat ko iti babae. Sikati kayat ko nga asawaan. Tama ipaayan ng iti anak. Kayat ko ti maadaan iti bukod ko a pamilya. Meli. Ulitak, Belen. Ay ayatan ka. Napanan man ang anak tabak ay. Kaya awang matrabaho na ita. Ay, saan ayaan nagpakadakan ka? Ay, nasaan nga road? Mapan ka numat agaram. Ha? Agarap mo no agparam. Agaram ko na babae ti mapanarman. Anya? Ay, asinaw. Nibilin akatrabahuan da. Anya? Na. Naimbagmanta babae ti kayat ng arman? Wan, takayat na kano ti maadaan iti anak. Kinasaya. Mayat day ta na panunot na bakit. Imbag ano kaya mo inibilin ti kaskeng kwada? Barang alakay. Ay, agya man nagbilin. Inaklon nakmatlaangan. Nabayag mat ngaminan nga agar-aram ka kanya. Maasyanak kan ka. Ang mga noa silang ti marikrik-nam kanya. Agayatak matan kan ka. Gapo iti kinasingpat mo kanya. Amok ajak to ag konsumisyon iti danam. Santo Apolos. Promise, Belen. Itatanal pa asan ti kasarta. Isak lang ang tagtrabaho. Ta para balay ka. Ala, saan Duat ang agtrabaho, Meli. Agtinulong ka. Saan ko man Ameli, tiyawag mo kanya. Tagasawatan, Belen. Milyo, ti gusto anagan ko. Iso ang milyo ko namon, okay? Ha? Ay, milyo. Milyo, di naklapdan nga agtrabaho, Takayat katulungan. O sige, sikati makamu, bakit? Ang planok ti agikatan iti parlor. May mayat sa no agbukod talaangan. Katuan mabalin matlat ta. Ngam awan mat parlor ta. Ag home service ta Datan ti mangdanon kadagiti customer ta. Ay, anya. Wen, mayat day ta na panunot mo. Kayat ko, milyo. Belen, bakit? Masapa ta rumwar no bigat. Ta duman ang dagiti servisan ta. Di mo servisam ni Madam Gloria anton bigat. Wen. Agsasaro no dagiti agpa-service ka data. Kaya't dalaki diti serbisyo ta bakit? Iso nga ado dagiti mga ayam ka data. Sika, asin na ti servisam no bigat. Ni Manong Dario akapitlok iti kabangi mga barangay. Ngem itulod kan tupay nga umuna iti papanam. Sakbay ama pa. Oray di na kon itulod, milyo. Anya? Apay ngay? Kabailak ti mapan ijay nga oray di nak itulod. Ay na, nasaysayat no itulod ka bakit? Saan ko naklangarudan? Di ka kadi makawawat.
Dagulit. Anyat problema ay Emilio. Maturo ka kit din. Di ka sumanao. Panagkunag, kat sikat da problema na Belen. Apay akasta kamutan. Kasano? Tilay bagbagam. Agat atap ka iti angin. Maturo ka kitin. Kasano ajak agatap. Huston ko nakmat. Agsao ka pa'y tapanawan kan dito silig. Di kay kadirumuar, tatang. Kunak man nadaserbisan niyo ita. Ay, madamdaman ton, Aljen, anak. Mapanakon, aldawan. Urayan na kon, serbisa. Ala, api akas di suot ni nanang arimwar. Nagkiting ti paldana. Kasla palda ti ubing. Kenje blouse na, makit-kita jay. Ay, Kas deti kayat ng aramidan, iso abay-bayam. Tanotob ngarat, iti kayat na. Agapa kami. aywan. Nangagpidirabian nagsinungbat kayo. Saan kayo matasigod nga agap-apa, tatang? Ay na, gagangay ti agasawa ti kasta anak ko. At dalata, tay saan da pa nagkinawatan. Normal ti kasta anak ko. Maikawa ak ngamin. Taitala ang amang kung agsubang kayo. Ala, bye-bye amon day jay, anak ko. Narabyan ka manan asimang patbilen. Kanayon kalakastan. Nag-overtime ak nga rod. Aglisi ka kitin. Sigurado ka? Amangan mo damot sa balin apapapa ng bilen, ha? Aday ta ka manan milyo. Agimon ka manan iti angin. Managatap ka. Kasano jak agatap, kat kaslamot ka na yun ng akasta ti aramidam. Ken kasta una yan ti pasiksim no kasya rumwar ka. Kas kalabalasa. Di nakpakibiangan iti dayt na. Dagpasiksi ka mat no kayak mo. Ay una yan. Amom mata nagbalbaliw akon. Ken uray badingak nga asawam. Jak pulos nagayat iti lalaki, manipod nagasawatan. Tares respetuan ka nga asawa. Ken ay ayatan ka. Ay, maturog takit din. Rabiin. Ay, rabi manan. Gamawan pa ilajyain naman ako. Sa di naman nga tan tinapnapanan na. Ay, anak. Kapaya di ka matagtagari. Manipod si mangpat ka dito'y balay kat kasta ka. Diyak amo. No kasano ti panang ibagak iti dayto itatang. Aging ka ngamin itakit kasla makit-kitak pa'y laang tila nga dananang. Kanti kadwa na alalaki. Anya, asino ang lalaki ti kadwa ni nanang mo? Diyak mo. Lumakay matan. Naglailo da iti tunggal maysa. Idikwan. Naglugan da iti tricycle. Kadjakon amo ti tinurong da. Anya, apay anarami ti inam ti kastoy. Inayat ko mo ti husto, ha? Awan mat amo ka nagbasulak. Una nagkurangaken ko, ana. Gamapay nga raramida na ti kastoy. Ay. Ala, huston tatang. Di kayo nagsangit. Ano ba yan? Nagap-gap po ang bilen. Nagturturugam iti dwa arabi. Nakiturog iti nagserbisak. Sa bali a serbis ti inaramid mo. Lalaki ti sinerbis ang bilen. Anya ka din daytang ibagbagam. Agat atap ka manin iti angin. Di kan makapaglibak. Tanapanagnakanan ti kinalalakerom. Ha? Kung aktupay ket nga da sa bali nga aramidem. Tadon dagiti nadlaw ko nagbaliwam. Di mon ilibak ti aramid mo. Nakita na kayo ti anak tay ti lalakim. Ha? Aljen! Aljen! Umasidag ka man ditoy! Aljen! Apay ka din, nanang. Apay, anya tinakitam. Ha? Siguraduam apod no ti ibagam. Di ka agparbo iti sarita, Aljen. Pudno ti imbaga ni tatang kada kayo. Nakita kayo iti lalaki akadwayo. Kat agin innakbay kayo amagmag na. Amangan no karuprupak lang tinakitam. Di ka agsasao iti saan mo asigurado, ha, Aljen. Ibabawim iti amam ti imbagam. Ibagam asaan asyak dayay. Da kayo tinakitak, nanang. Di mo pagbalinan nga ulbod ti anak ta. Di ka ngaminin aglibak. Manipod pa'y idi.
Talaga ada kayon tiyang kakampi. Ay, di mo yaw awan ti saritaan bilin, ha? Pudno ka di nga dalalakim. Alang wunan, 1 milyon. Iso atak no awanin ti pakariribukan nyo nga agama. Pumanawakon, saan akon anaragsak iti 6 milyon. Sana na. Di na kami kumamat panawan ka ni tatang. Pangasiyo. Basta pumanawak, taag na akon iti balay da Greg. Agkabalay kamin. Andiyo tinagkurang kiti inam. Apay ngayon sukat nagmatan. Pinanawan na tan. Wan nga rod namusto ko man. Di kayo naginumpay. Nakaado kayong iti ininom nga arak. Kapay kumatang iti arak. Taglemes sakit arak. Barang nakalipatak. Husto ko man. Di kayo nagpartog tatang. Hindi naman iti arak ngayon numak. Di ka makawawat aya. Ay, sige nga rod. Mabit lang. Nalala. Bye-bye antayaw. No isuti pakaragsakan na nga aramidin. Nakasapul siguro iti lalaki ang makaipaay iti ginawa kang kuana. Nauma siguro iti kinarigat ti biyag iti sidong mo anak kao. Tatang. Ay, anyan. Jak pulos ni namnama amaramid ti manugang tatikas jay lakay. Nagturodan ang panaw kadagiti agama. Ay na, pagragsakan na nga raon. Ibigay ang hilig ako nada. Tauray ko nata abagbaganta. Wanan. Simurutan iti lalaki na. Ay, basta agtuloy ang agadal ni Aljen nga apo ko ta. Kat no damay tulong mikan ka, ipaay milat ta. Agyaman ak. Ay, sapay la kuma. Tasad aday tatimang dadaal iti konsentrasyon ni Aljen nga gadal. Nakaluto akong tatang, mangan tayon. Mangan kan. Awan ganas ko ang mangan. Rumara kong tadapay serbisak. Mangan kayo pa'y Ang mga nagsakit kayo iti saan niyo panpanangan. Ay, awan ganas ko anak ko. Sige, mangan kan tarumarak. Kayan marabianak nga agawid. Mangan kanton. Di na ururayan. Ay, agbartok kayo kadimanan. Minalumlatan ang mabartok kayo. Di na kon pakibiyangan iti aramid anak ko. Ala, inakon. Ingkan tumutin iti balay dalolon. Tayong katumulong iti trabaho ijay. Aniya, ulit man timbag ang bilen. Sarong karak ko mati anak ko. Kailiw ko ni Aljen Greg. Jay nga ta anak mo magpaiso ti kailiw mo. Wano di asawam. Ha? Jay anak ko, Greg. Di mo pagpamparte anak mo. Sa nakakaya nakidikalman. Amukon nagita nga estilo. Greg. Ken manipod ita. Putdemon ti komunikasyon nyo iti anak mo. Nawatam. Ato yung ti pagbayad mo iti pagadalan nyo anak ko. Agbayad kanton, ha? Uwan tatang. Agyaman nakitipan ng papaadal yung kanyak tatang. Ay sus, di mo pagyamanan dayta. Tapagrebengak dayta kas amam. Tatang. Basta saya atem tag-eskwela. Taday talang ti maipatawid ko kan kanak ko. Ta sa anak mo't nga minabak na nga amam. Bana ka nang isukatan ti inam kanyak. Nagsapol iti bak ng lalaki. Ala, saan kayo nagliday? Unok man no nakaililiwag kayon. Ay, wan matkit di Iso na lang tanudad duma. Jak malapdan ti agladingit. Ken mangay ay iti bagik. Nakurapayak lang amin. Ken kastoy ti kinataok. Ay, nagsapol ti inam. Iti talaga ang malalaki. Ken makaitad iti nam ay kan kuana. Ala, saan yun nga ayan ti bagiyo? Taure kas ti kinatao yun. Nadungo kan responsable kayo nga amakan asawa. Anya mo ti kasta pamagimon bilen. Naglukmag kamutan. Saan kamutan a sexy akas ini?
Ha? Naglawlaw tabadom. Takasano, naglukmag kan. Di kan makabado iti fitted. Wen tanak ko tungak pa'y idi. Mabain ako nga agfitted ita. Tarumaran tinakkel abilbil ko. Uy nga rod, nagalas akitaan. Ha? Nagrawat ka ngamin. Di ka ngamin nagdiet. Makapasuyakit kitaan. Ato iti kwarta. Inka ag gym. Tapno kumutong ka. Talaga nagbaliwan ni Greg kanya. Saanan akas idida mo ang nakalala ilo. Tinasayaan. Rumwarak tainak man ag gym nga agpaiso. Dumagasak itinatangkan prutas. Tamanipod ita. Natangkan prutas lang ang tikanat. Nabayagmat nga agpayson ajak nagsidsida itinatang. Pasig akar ni ti impapaunag ko. Manipod nagdan na kami kin ni Greg. Iso, anday ko. Tibaro ko. Marigata na kong agangas. Tulungan dag. Nagadumot gayam ti sakit mo, Belen. Ada sakit mo iti puso. Nangato ti bipim. Kaya nadapay ka no diferensya ti dalam mo. Uwan nga ruat, Greg. Kailangan man anada anak iti kakasta sakit. Aha, siguro dahil ta na sakit mo. Binaybayam lang. Sino nga, ti mangipagasan ka? Pasensya kan, Greg. Ay, isubli ka lang iti asawam. Diyan kaya ti konsumisyon kan ka. Tampangan, maestresak. Ni milyo ti mga sikaso kan ka. Tayo ti legal nga asawam. Agyaman tayo may kayo dito ospital, Milyo. Aljan anak ko. Nanang, Kumusta kan? Imawag di asawam kanya. Iso tinang ibaga nga ada ka dito ospital. Kat binilin nak asyak kanu ti mga sikaso kan ka ditoy. Saan kon nga asawa ni Greg? Tasininaan na kon, Milyo. Anya? Idinaamon na nga adun ti sakit ko. Sininaan na kon. Kat inyag na pa'y amin ang akawas ko dito ospital. Ay, anyan. Ang di kagdanag. Asikaswanda ka, ken di na ka baybayan. Pakawanan na ko, Milyo. Dakal tinagbasulakan ka. No desidido kang agbalbaliw. Awatan da ka. Ngamin, sikatin na ti anak ta. Nasakitin aramid mo. Ngamin aklon ko dayta. Inkarkararang ko ang maurnos madla ti amin ka data. Kaya dayto siguro di sungbat ti karkararang ko. Iso ang mapakawan ka. Gapot ay ayatan ka. Agyaman ak, Milyo. Nakasingsingpad ka talaga. Ikarik. Apa man nga gimbagak. Sulnitak ti ato anang kurangak kada kayo iti anak ta. Kasla ka ano la iti ubin ti anak ta. Ngamita, nakagraduaran. Agtrabaho pa yan. Wan nga rod, Milyo. Kat ulitan tagyaman kan ka. Agyaman na, gapo iti panang pakawan mo kanya. Kan saan agapo kan ka. Saan ko maanak kaadal ti anak na. Ay, pagbababawyak ti naramit ko. Agyaman akmat tanaurnosan ti amin kadata. Ket ita, naragsak tamanan nga agdandan na. Angam ni, diya kaya ting agbanog ka. Tapno sana kumaro ti rikrik na kandi muliwayan ato marandag iti agas mo, Wan lakay. Tatang! Nanang! Ay. Agrobot kayo! Apay apagrobatan na kami kat malaman. Oo, apay, papanan tayo anak ko. Inte ag dinner itirwar. Kasusweldo. Iso nga itirit kayo manan. Ha? Ay, katuwan Day talaga yan. Ala bakit agrobot kan? Wan lakay. Adda karbangan ti tunggal may sangag balbaliw.
Isungay kantay ko may tigundaway ti tao ang nakabasol, amang ilintag, iti nagbiddutan na. Bueno gagayam, ditaan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Insura ti pagayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless ka na kayo. Amen.